warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi. Yang ulôn tuan muliakan Abu dan kepada seluruh gurée bandum. Bacut Abu nyang kureueng muphom tuan tentang zahir ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Nyan pakriban muphom Abu ayat nyan, pengertian tapeutamong di dalam tauhid. Ha, oh, nyan mantong Abu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullah. Ma indakum yanfadun. Ya. Wa ma indallah baq. Dalam kandungan ayat tersebut, nyang phon sang-sang ilée menunjukkan nyang bahwa bak geutanyoe na, bak Allah na. Peue nyang na, Teungku? Meunyoe Allah na, geutanyoe pih na. Allah na carông, manusia pih na carông. Manusia na nikmat, bak Allah Taala juga na nikmat. Lalu kemudian dinyatakan peue nyang na itu beda. Kalau demikian, bukan adalah dinyatakan bak manusia ngon bak Allah Taala itu adalah hanjeuet na sama nama, tetapi hanjeuet sama peue nyang na bak nama, Teungku. Na nyang na bak geutanyoe itu terbatas. Sedangkan na nyang na bak Allah Taala itu bak. Pakon na nyang na bak Allah Taala keukai dan na nyang na bak geutanyoe adalah akan berakhir? Dikarenakan, karena adalah na nyang na bak manusia itu karena sudah hilang dasar. Sedangkan na nyang na bak Allah Taala itu karena hana dasar. Makna hana dasar pakri? Na nyang na bak Tuhan, yaitu ilmu, bak Tuhan hana dasar jahé. Na nyang na bak manusia itu ilmu, karena bak manusia itu ka galeh dasar jahé, Teungku. Peue nyang na bak geutanyoe na dasar. Na carông, na dasar awai bangai. Na kaya, na dasar ilée awai gasien. Sama dengan teuka gasien, teuka kaya, oh, lheueh minah gasien. Sedangkan na nyang na bak Allah Taala itu kaya, kon karena memang ka na dasar na gasien. Malah peue nyang na bak Allah Taala itu na dengan karena hana gasien. Sehingga geukheun dalam istilah geutanyoe, meunyoe taneuk peutamong dalam akidah, wujud Allah Taala itu wujud mutlak ataupun wujud kira-kira bidzat, sedangkan wujud nyang na bak alam itu wujud muqayyad atau geukheun wujud bil ijad. Tuan dan lain makna jih meunan sang, Teungku.